Snăn Jrai New Free lŏm kơ či čang met khua ƀuôn dôn ƀuôn sang lŏm ƀing khăp kơ ƀing. Tơ anai kâo hmâo dua tơlơi Ơi Adai blŭ, ñu čih hlăm hdruôm hră Markôs, Yuăn laĭ Mark, kơdrêč 8, êlan 36, 37. Laih anŭn Mathiơ kơdrêč 16, êlan 26. Laih anŭn hlăm hdruôm hră Pô Pơtô, khua Pô Pơtô Yuăn pia Truyền Đạo, kơdrêč 6, êlan 1, êlan 2. Kâo hmâo djŏ Pô Pơtô, laih kĭn djŏ khua Pô Pơtô ayŏng amai adơi, ƀiădah kâo sa čô mơnuih đaŏ. Snăn kâo ƀuh hlăm hdruôm hră ñu čih snei, tơlơi čih. Ñu čih: Nếu một người, ñu laĭ, chiếm được cả thế giới nhưng mất linh hồn thì có ích gì? Có cái gì đáng giá hơn linh hồn? Đa tal sa. Pi tal dua, nếu một người chiếm được cả thế giới nhưng mất linh hồn thì có ích gì? Vì không có gì đánh đổi được linh hồn. Hlăm Mathiơ kơdrêč 16, êlan 26. Laih anŭn hlăm hră Truyền Đạo Yuăn laĭ snei. Ñu čih akŏ ñu: Có của mà không được hưởng cũng là hư không. Ñu čih: Ta lại thấy một tai họa khác xảy ra dưới ánh sáng mặt trời, đó là một tai họa lớn đối với loài người. Có một người được Đức Chúa Trời ban cho sự giàu có, của cải, danh vọng đến nỗi người không thiếu bất cứ điều gì lòng mình mong muốn. Nhưng Đức Chúa Trời không cho người ấy hưởng những điều đó mà lại cho một người xa lạ khác hưởng. Đó là sự hư không, một tai họa đau thương. Snăn drơi nao hlăm tơlơi chủ đề tai họa ập xuống chúng ta không thể biết được. Snăn drơi ƀuh ti anôk Lào Cai, Yên Bái, Lạng Sơn, ñu pia phía Bắc anai hĭn mrô ngày mùng 9 tháng 9 năm 2024 mơdih anŭn. Snăn drơi, tơlơi anai drơi dlăng hlăm hdruôm hră Ơi Adai ñu čih. Ñu laĭ snei. Snăn ñu čih ñu laĭ, tơdah sa čô mơnuih ñu hmâo ngăn ñu. Jih jang lŏn ala anai ngăn ñu, ƀiădah Ơi Adai mă hĕ mngăt ñu hlăm mlam anŭn. Snăn ngă, hlăm jih jang tơlơi anai ai mang. Snăn drơi ƀuh ênguôt snăk. Ênguôt snăk ayŏng amai adơi. Drơi hơdip ti kơđeh anai, drơi hơdip ti dlông lŏn anai, drơi mă bruă, drơi ngă hma pla mơ̆n kơtơr. Ƀiădah truh hrơi Ơi Adai iâu wĭt drơi snăn ngă, hlăm jih jang tơlơi anŭn jing, snăn ñu jing ai mang. Snăn ñu čih hlăm hdruôm hră tơlơi Mmuñ Hđăp, Yuăn pia Thi Thiên 146, ană ñu câu 4. Ñu čih snei. Ñu čih snei, ñu čih 146, câu 4. Hơi thở dứt đi, họ trở về cát bụi, chính ngày ấy những kế hoạch của họ đều tiêu tan. Snăn drơi ênguôt snăk ayŏng amai adơi. Tơlơi truh ti anăk Đêga drơi, tơlơi truh kơ djuai ana drơi sa phung Hmông ti anôk Yên Bái ñu pia, ti anôk phía Bắc. Snăn ñu jih jang ngăn drăp gơ̆ jing ƀu hmâo lŏ ôh, rai mơh. Tài sản gơ̆ rai, hma mdê gơ̆ rai mơh. Snăn Ơi Adai či laĭ, snăn či laĭ, ñu či laĭ jih jang drơi. Jai mông găl anai drơi đaŏ kơ Ơi Adai. Jai mông drơi găl anai. Drơi ƀu thâo krăl ôh ya mta tơlơi truh kơ drơi. Snăn drơi lu hĭn drơi đaŏ Ơi Adai, drơi duah Ơi Adai. Hlăm tơlơi Yuăn ñu laĭ trước hết phải tìm kiếm Chúa, tìm kiếm hết lòng. Snăn mơ̆ mơnuih ñu či laĭ snei, tơngă mơ̆ lĕ Ơi Adai, mơ̆ lĕ tơlơi đaŏ, snăn ăt dŏ djai mơ̆n. Tơlơi anai drơi thâo. Drơi ƀu thâo ôh tơlơi găn truh ti lŏn ala anai. Ƀiădah Ơi Adai srăng hmâo hơdră. Tơdah anăk mơnuih drơi ƀu djai ôh. Kơkiêng nao, kơkiêng nao sĭt ñu jing bŏ lŏn ala. Đa mơnuih djai, đa mơnuih hơdip. Snăn anai sĕ si kâo hmư̆ kơ anai mơlư ră dlem anai. Hmâo dŭm boh dêh mơ̆ng tỉnh Đắk Lắk nao pơ phía Bắc dih. Čang ru phung ayŏng adơi Tơlơi kơ ih ƀuh kluh lŏn, kluh čư̆ lŏm. Snăn phung công an giao thông ñu pia anŭn, dŏ ñu pia trạm đóng, ñu pia anŭn đóng kinh phí anŭn. Ñu pia lệ phí anŭn. Ih ƀuh. Ih ngă hră mơar mơ̆, hră mơar cho phép kah ih nao, snăn ih ênguôt snăk ih ƀuh tơlơi anŭn. Snăn tơlơi kơ chia sẻ. Tơlơi khĭn dah. Snăn lăm hdruôm hră Ơi Adai anŭn tơdah drơi hmâo jih jang ngăn drăp ti lŏn ala anai. Tơdah tlam anŭn Ơi Adai mă hĭ tơlơi hơdip drơi. Jing ai mang mơ̆. Tơlơi hơdip drơi sĭ djŏp mơnơ̆ng mơta mơnơ̆ng ƀu hmâo ôh. Snăn kâo čang lĕ ƀiă sa čô mơnuih, Yuan pia anŭn ăt hmâo tiếng tăm mơ̆ ñu. Ƀiădah drơi ñu tơm hriăm tơlơi đaŏ ih hmâo tơlơi hriăm kơ thâo ôh. Anŭn yơh ñu kah pha hrơi anŭn nao sinh nhật ñu pia. Nao sinh nhật. Anŭn arăng iâu ñu mời, Yuan pia mời ñu brơi ñu đĭ ai hăng tơlơi sinh nhật. Ñu mă hdruôm hră ñu lĕ, hdruôm hră hlăm čih ñu lĕ đừng cấm ñu pia anŭn trẻ thơ đến với Chúa vì nước thiên đàng sẽ đón, ñu pia nhận những trẻ thơ. Laih ñu mă Êphêsô ñu lĕ, dŏ mô̆ sa čô đôč, mơ̆ dŏ mô̆ dua, đăm hil ôh tui tlam. Ƀu mă, soh hoàn toàn. Ñu ƀu mă ôh lăm hdruôm hră Tơlơi Mmuñ Hđăp kơdrêč 127, êlan 3. Snăn kâo mă brơi, ayŏng adơi răk brơi. Hdruôm hră kơdrêč 127. Tơ 27, 127, anai. Êlan 3. Ñu čih con cái là phần cơ nghiệp Chúa hằng hữu cho, bóng trái của lòng mẹ là phần thưởng. Yơh mơ̆. Snăn jing yap sa thŭn. Drơi bi mni Aê Diê, kơ yua dah bi mni Aê Diê, Aê Diê rông ba sa thŭn. Laih tơlơi dŏ mô̆ anak, tơlơi čih bruă ngă hma, sĭ sĭ drơi hmâo truh mông yuă pơ̆t, drơi anŭn jing ñu pia anŭn ngăn yôm, ngăn dưn. Snăn mơ̆ truh, drơi dŏ mô̆ anak čô jing ngăn dưn. Yuan lĕ món quà vô giá. Món quà vô giá anŭn sĭ ngă, jing ngăn dưn. Ngăn dưn anŭn yơh jing hlơi drơi suaih pral, drơi duah prăk biăng, drơi blơi mah, blơi kim cương, blơi đá quý, blơi dêh dâo. Truh anak drơi djru ruă. Kơ čô drơi djru ruă, mơ̆ dah mô̆ anak drơi djru ruă, drơi sĭ jih jang ngăn drăp anŭn tơlơi nao sa drao gŭn, čang brơi ñu hmâo tơlơi suaih pral. Anŭn kơ dêh yơh. Hă. Snăn mơ̆ drơi laĭ kơ tơlơi anŭn mơ̆ anai tơlơi. Kơ tơlơi kơ truh kơ phung phía Bắc anŭn drơi ƀuh. Snăn drơi ƀuh mơ̆. Lăm jih jang tơlơi kơ mĭn tui si ñu čih lăm Tơlơi Mmuñ Hđăp kơdrêč 146. Yơh. Ñu laĭ djai laih jih jang mơnơ̆ng kơ luč jih. Jang mơnơ̆ng kơ mĭn kơ luč jih hă. Ñu hơi thở tắt đi ñu laĭ, tất cả những gì mà chúng ta kỳ vọng để muốn làm, luč jih. Snăn đa djai tơ mô̆, tơ anak, tơ čô, ênguôt snăk. Anai anak rin amĭ hmâo, anak rin ama hmâo. Đa djai mô̆ hmâo, đa djai ung hmâo, ênguôt snăk ayŏng amai adơi. Yua dah yôm ngăt drơi yôm, ƀiădah jih jang bruă anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi đang đĭ, jih jang jing drơi ƀuh anŭn phung đaŏ sơăi. Djai, ƀiădah đeh djai, ƀiădah jih jang mơngăt hmăč hmưi brơi Aê Diê pô bi mtlaih mơngăt gơ̆ đăm ñu pia anăm krư̆ ôh, hlăm âm phủ ñu pia Yuan pia, laih anŭn địa ngục. Snăn jih jang bruă. Snăn mơ̆ dih lŏn ala anai čang brơi jih jang drơi hmâo tơlơi đaŏ sơăi, hmâo lĕ tơlơi đaŏ kơ ƀuh lu mơnuih hmâo tơlơi đaŏ, ƀu hmâo tơlơi đaŏ, anŭn tơlơi đaŏ ƀăng mông, đaŏ mông đôč. Ƀiădah tơlơi ngă ƀu hmâo ôh, tơlơi khăp ƀu hmâo ôh. Hành động ƀu hmâo ôh, tơlơi khăp ƀu hmâo ôh. Snăn čang brơi tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi khăp. Snăn hŏ, tơlơi đaŏ, tơlơi čang rơmang, tơlơi khăp. Jing tơlơi đaŏ, hăng tơlơi čang rơmang. Hmâo yôm đĕ ôh tơlơi khăp yôm. Anŭn drơi khăp yơh. Khăp kơ pô rĭm gah sĭ sĭ khăp pô. Msĕ si ayŏng adơi ƀôn sang drơi, kâo ƀuh hmâo tơlơi tinh thần ñu pia. Đa hmâo mì tôm, đa hmâo ƀač, hmâo hra, đa hmâo đŭng ƀañ tek anai dih. Ƀiădah gôm prăk biăng tăm một chuyến, nao pơ dih tăm tlâo pô dih, pă pô dih đĭ nao pơ phía Bắc dih. Laih anŭn ru phung bão lụt, đó là một cái gương tốt. Anai tơlơi Yuan ñu laĭ một cây làm chẳng nên non, ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Snăn mơ̆ anăk Đêga drơi, đăm khăm pha ôh thêm thê. Tui si ñu čih hlăm Yakơ kơ ƀuh. Anai kâo mă hlăm hdruôm hră Yakơ kơdrêč 2 êlan 1. Ñu čih kơ drơi. Hlăm tơlơi Yuan, kâo răk tơlơi Yuan brơi čih čang brơi Yuan ñu thâo, đe thâo hlăm Đêga drơi dŭm 30 Kơčuh djuai ana, kơtĕč 2, êlan 1, ñu čih. Tơdah kâo không nhầm. Anh chị em đã, như là đặt niềm tin vào Chúa Cứu Thế Giêsu là Chúa vinh quang. Sao anh chị em còn thiên vị người này hơn kẻ khác? Thiên vị người nào? Bang dịch so sánh là kâo mă tơlơi đe dơ̆ng. Chớ thiên vị người nào ñu mơ̆ ñu laĭ. Tơ anŏ bang dịch anai ƀiă đơi. Ñu čih tơ anai nè. Thưa anh em của tôi, anh em đã tin Đức Chúa Giêsu Christ, Chúa vinh quang của chúng ta thì đừng thiên vị ai cả. Snăn ñu čih hlăm hdruôm hră tơlơi đe ñu laĭ snei. Ơ phung ayŏng adơi, tơdah diih đaŏ hăng Khua Yang Yêsu Krist, Khua Yang kơ tơlơi kơkuh kơang. Đăm yap thêm thê ôh, jai drơi tui hlue Khua Yang Yêsu Krist, Khua Yang tơlơi kơkuh kơang. Anai hĭn yap thêm thê lắm. Đa ană čư̆, đa ană thung, đa ană djeo, đa gah, thâo jing ôh tah ană Đêga ta. Aê Diê ñu mơ̆ yap sa anŏ, Aê Diê khăp čih čang wơ̆t phung đaŏ, wơ̆t phung mơ̆ đaŏ, ñu khăp čih čang čih. Ñu khăp čih. Ƀiădah, hlơi pô đaŏ kơ ñu mơ̆ tơlơi pơklaih. Hlơi pô mơ̆ đaŏ ñu mơ̆ tơlơi pơklaih ôh. Snăn drơi đaŏ ñu čang brơi pơklaih. Ti ala Việt Nam kâo laĭ kơ ih mơ̆ leh tơlơi đaŏ. Ih pơklaih leh mơngăt ih, ƀiădah hlăm kơđeh ih kăm pơklaih, kơ yua kăm pơklaih. Tơnăn dŏ tơjuă ngă sat. Dŏ kơnuk kơna mơi čăm ƀing theng kơnua. Pơ Thái Lan. Mơ̆ leh tơlơi đaŏ. Mơ̆ leh tơlơi sĭ anŭn leh biă anŭn tơlơi pơklaih. Hlăm kơđeh anai. Ƀiădah tơlơi tự do. Hŏ, tơlơi tự do ƀiădah tơlơi êngiê ka mơ̆, tơlơi êngiê, tơlơi ƀơ̆ng huă ka mơ̆. Pơ ti Mi ti anŭn, mơ̆ leh tơlơi đaŏ. Mơ̆ leh bruă ngă, mơ̆ leh prăk biang. Ƀiădah tơlơi khăp ƀu mơ̆ ôh. Leh anŭn tơlơi đaŏ, lu pô leh wơr tơlơi đaŏ mơ̆ng anŏ kơ ƀing ôh. Kơtang kơ bruă. Hlăm jih jang tơlơi kơtang bruă kơ ƀu lĕ ôh. Tơlơi ih tự do, tự do ñu pia, ih chọn. Ƀiădah brơi ih lĕ pô mơ̆ mă bruă, brơi ñu ngă từ thiện, theo Yuan laĭ anai từ thiện. Rui ah, ƀuôn sang drơi. Dŏ tơ ala dăp ngư Tây Nguyên pơnik ñu phung tham gia. Nao krư̆ kơđăl mơčĕp hĭ ur triu kơ phŭ thŭn 2001. Đa nao krư̆ kơđăl đa djai pơ sang mơnă war, djuai ana, găp djuai ča mơ̆ ana kơ ča mă klang kleh. Mơ̆ pô prăk ôh, rui brơi bĕ. Nao gửi hĭ prăk kơ mơnê. Nao brơi hĭ prăk pô tuê Yuan. Drơi ƀuh leh sa blư̆. Đăm ñă lŏ kơ ñă lŏ mơ̆. Snăn jih jang bruă anŭn. Čang brơi ih mơ̆ rui čiêm msĕ si ƀuôn sang drơi dŏ ala ta jưh kơnap, jưh kơđăp ti ala Thái Lan msĕ brơi mơdih. Mă lan hrơi. Mă lan hrơi sưn đôč, hrơi ngui đôč, sang Aê Diê lăm tơkrih. Mơ̆ mă lan hrơi jing brơi prăk biang, brơi brah mơkuač. Snăn drơi čang kơdlưn hĭn lŏ, djŏ sa sa ôh, drơi jih jang. Ayŏng adơi drơi sa ar hơbĭt. Snăn mông čih leh, Jrai New Free lŏm kơkuh, leh mơni leh čăk lu ayŏng amai adơi. Snăn.